Gusakuza biratuma umuntu adatera imbere. Ni ikintu co kwevita cane ku bavyeyi bihaniza abana babo. Kizira umuntu nabaho ubuzima bwiwe kugira ngo ahimbare Imana, ahimbare, atere imbere. Kugira utere imbere ni uko ubuzima bwiwawe uba responsable yabwo. Ibibazo ufise ukavyataka. Utavuga ngo kubera umubanyi yagize iki, ngo kubera irya. Oya, ataka ivyo bibazo vy'iwawe. Abantu basakuza bafata ibibazo vyose vyabo bakabishira yumva ishavu, ishari ntirivaho. Ishari n'inzigo n'iki byose biva gusakuza, kukubaho ubuzima bw'abandi bantu, kukuza uraburaba. Ibyo bintu byose biva ngaho. Rero abavyeyi, ubona ko abarundi mugoye, abavyeyi basakuza kwanza aho bikunda babihebe. Hanyuma abumva nyene biri mu bagize bitokunda, reka kuza muravuga ubuzima bw'ababanyi banyu abana banyu bumva. Muza murananiza ibintu bitabaraba, ukananirwa gutunga abana, ukananirwa kubavomera, kubigisha, kubayagisha, kubacira imigani ngo bace ubwenge, bamenye kubunga ubucuti ngo bakundane. Mugu ukaza kubigisha ukuntu bokwanga ababanyi n'ukuntu bobanariza. Umwana agakura ukumva ngo ryari umwana ngo yasinze clôture, ngo yagiye kwiba televiziyo y'umubanyi. Kumbe nawe wakuze umwigisha umubwira ko ababanyi baguze televiziyo nshasha, baguze iki. Mubeho ubuzima bwanyu, sivyo? Hanyuma abantu bashaka kubaho neza bose batabaho co kimwe, canke bakabaho nabi bose kandi batabaho co kimwe. Ni ukuvuga ubuzima bwanyu ntibugira insiguro kubera muruta abandi canke mungana n'abandi canke mwambaye co kimwe. Amega abadamu, umuntu akisukisha ugaca umerereza. Nanjye nsuke. Nanje usuke. Nsuke ibiruta bijya kwanza bizimvye. Umuntu agasoresha igitenge ngo yo ngo umugabo wawe ntashobora kuryama, ngo ibi nabonye, ngo nta mugabo mfise, ngo nta mugabo mfise, ngo abandi bagore ukuntu bambaye, ubonye amakoti ari ukuntu meze, ukabona umugabo wazanye agasashe ngo uje mugabo ngo ntasumira, nawe yagusigiye amahera, ngo bugire ngo nkanaka, ngo nawe ngo wazamusa kurya. Yakuza murakompara imiryango yanyu n'imiryango y'abandi, ibyo muronka n'ibyo abandi baronka. Ikiganiro Icanzo c'Iterambere, tumaze iminsi myinshi tutari kumwe, mugabo kandi ibiganiro mwahora mubibona. Ni Caritas Nduwimana kuri micro, nagarutse. Mwari muzi ko kuvukira mu muryango w'abanyarusaku bituma udatera imbere? Ibi n'ibindi turaza kubishikirizwa n'umutumire wacu. Ariko kandi hano ni muri BMBC Broadcasting, ni muri studio za televiziyo yacu, televiziyo yanyu. Tubaha ikaze rero muze gukurikirana ikiganiro kuva ku ntango gushika gihere. Ariko kandi duha akanya umutumire ari nawe nyene abaramutse. Okay. Je wandondoye, wavuze we ndiwe. Ni David Ntamakuriro, nyoboye BMBC Group. Hanyuma mwakoze kuntumira muri studio za BMBC Broadcasting kugira ngo mbandanye nsangiza abarundi batumviriza bumve runo rurimi dukoresha, amatrick, imitwe yotuma batera imbere, ibintu bo kwirinda kugira ngo batere imbere. Murakoze. Uyu munsi rero dufise thème nk'uko musanzwe muri abatumire bacu, ariko kandi uno munsi mudufashe duhanurane, muduhanure, tubwirane nk'uko dusanzwe tubwirana. Duhora dutumira abatumire benshi abatandukanye, tukavugana ku mathèmes aya n'ariya, ariko kandi uno munsi nimwe mwaje kugira ngo mutubwire kuri ino thème y'uno munsi. Eske ni gute urusaku rushobora gutuma mu muryango umuntu adatera imbere? Urusaku rwo muri famille, dufate muri cadre ya famille, gute umuntu adashobora gutera imbere? Okay, ubwa mbere numva iterambere ni mu mutwe. Ega jewe nguma ndabitaho, ndababwira uko nyene. Urumva abarundi ngaha benshi babwiye iterambere, nta mutahe, narabuze uwomfasha, naragize nte. Mbere n'abantu bajeje ibintu bihambaye mu gihugu usanga biyumvira bamwe bamwe leta yashinze amabanga n'abandi. Uravye ukuntu nk'abantu baryoherwa iyo babonye imfashanyo, benshi bariyumvira ko umuntu atera imbere ari ibintu naka amufasha, ari financement amuha, ari imfashanyo amuha, ku buryo banka gukora n'ivyo bashoboye kugira barinde umuntu azoza kubafasha gutera imbere. Turi kumwe? Kubera ko yabwira abantu ntibazi ko iterambere ari mu mutwe. None uwo mutwe utuma umuntu atera imbere awukura he? Awukura ku bavyeyi. Umutwe utuma umuntu atera imbere awukura mu muryango, muri famille yakuriyemwo, igice gitoyi mw'ishure. Turi kumwe? Ukuntu yaremwe, hanyuma ni kuvuga la capacité Imana yamuhaye vukana. Nico gituma tubwira abantu duti ivy'iterambere, nico gituma abantu ntibemere gutera imbere mu buryo butandukanye, kuko abantu ntibarema mu bushobozi bungana. Na birya nigisha ngaha, hariho abantu bumva bibarengeye, kurya bavuga bati nimba gutera imbere bisaba birya Mitagato yigisha, jewe iryo terambere ndarihevye. Rero n'iterambere mu ry'umuntu, naho wobwira mu muryango n'ivyo umeze neza, ryoshobora kutagera ahantu rishika, kubera ko wowe nyene kurirondera, ukuntu uremwe mu mitsi yawe no mu manere no mu biki no muri cerveau, hatafise inguvu zo kuzotera imbere cyane. Turi kumwe? Ariko uko vyogenda kose, uvukiye mu muryango w'abantu basakuza, kugira uzutere imbere mu muryango w'abantu bashingwa n'ibitabaraba, muri irya miryango papa na mama bashobora kuja ahantu bakanariza ababanyi bayo imiduga baguze, bakavuga ivyibagora, harya usanga akaba emwe urya mugore ga yemwe nawe ngo yaguze impuzu, ngo ntaragende, ngo abagore ngo bijya emwe, ngo urya ngo abana biwe ngo birirwa ngo barasambana, ngo abana biwe ngo nibirara gusa abantu nka twebwe ruguru bazabumva ngo bagomba barya inyama. Twebwe tuvuka ruguru, urabona ko ata mpangu twaba dufise. Je simvuka muri quartier nka mwebwe, je mvuka ahantu mu gacimbiri, umuntu aryamira muhira, nta clôture aba afise, nta n'ibindi. Ugatumba. Ku gatumba. Ni kuvuga rero uvukiye muri rya muryango bavuga emwe namwe izo nyama murazirya, nyama mutazopfa, emwe nawe muragura impuzu, ugasanga ukavyagwa na nyoko wawe. Hene ujya abonye umugore w'umubanyi yambaye igitenge gishasha aca avyimba. Hene ujya abonye, ukavyagwa na nyoko wawe abonye umugore w'umubanyi yamuguriye imodoka aca avyimba, agatangura kuryagagura so wawe. Kandi batanganya uburyo. Batanganya uburyo canke naho badakora ibintu bimwe. Turi kumwe? Mm. Urakoze kare. Umuntu yipima ku bantu, ntabipime ko gukora, mugabo akazaraba canke ntanamenye yuko naho mwokora cane mwese mutaronka co kimwe. Urumva, ugasanga mu muryango bavuga gusa ubuzima bw'abanaka, muvuga ubuzima bw'aba oncle banyu, muvuga ubuzima bw'aba nyokwanyu, bw'abaso wanyu, nivyo gusa, abanyu bubatse inzu nziza iki. Umwana akubonye umubanyi yubatse inzu nziza, agaca abona ubuze amahoro, harya uba umwishe. Umva, kirya kiri muri wewe nawe nyene kirashobora Erega nta kundi, nta kindi, nta bundi buhinga Imana yaremye butuma abantu batera imbere. Barabira ko bakikije bakuze. Umwana akubonye wewe uri umuvyeyi wiwe, akabona umubanyi aguze imodoka, akabona ubuze amahoro, akumva utanguye kwidoga ngo arayishima ko iryo shari, urwo rusaku, ngo mbega ngo wumvise, ngo wa muntu ngo yarahomvye. Abana bakumva se na nyina baguma bavugana hene ivyo bintu, uba uriko uratiwa, uba uriko uregoruje abana biwe bavyaye. Kubera iki ivyo bintu ari bibi? Urumva, ubona abasokuru bavuze bati Abarundi basiba kurima, ntibasiba kuvuga. Je nka jewe ndubatse, mfise abana kandi bakwiye igitigi, hagira na nyina, hagira tuba dufise n'abashitsi. Ndi sûr que ata mwana wanje arigera mbona, kuko jojo nta nivyo nkora, nta mwanya mfise, ndiko ndimvi, ndiko ndanariza n'umugore wanje canke n'abashitsi ukundi abandi bantu babayeho, ivyo baturiye, uko bishima, ko bibabura, yuko akazi kabananiye, ko oya. Abana bacu barazi ko mu muryango iwacu havugirwa ivyatwe nabo, ivy'ukuntu bazoja kw'ishure, ukuntu tubahana, ukuntu tubakinisha, ukuntu tubaha amaporogaramu y'ivyo bakora, tubarungika kw'ishure. Barazi ko muhira si ahantu ho kwigira ukundi indi miryango ibayeho. Ibayeho. Rero uwo mwana aca akura, nawe aca aronka umwanya wo kwitaho iki? Umuryango wiwe. Ni nk'aho abana bavukira mu miryango y'abantu basakuza, ba se na ba nyina batiyemera, badafise ubuzima bw'iwabo, babaho ubuzima bw'abandi bantu. Bahera bakiri abana batabaho, biyumvira gusa ibintu by'ababanyi babo, abana bigana. Ugasanga umwana kw'ishure abonye mugenzi bamuguriye agasakoshi gashasha, aja ararya umutima abavyeyi canke abandi bana morale, sivyo? Ati nanje ndashaka karya mama, abandi bana babahaye ibi, nanje shaka ibi. Ego, baramwigishije ko ubuzima bw'umuntu bushingiye kuza ari kompara n'abandi bantu, ukuntu babayeho. Ego. Turi kumwe? Ariko nka twebwe tutabibigisha ivyo bintu, niyo umwana akubwiye ati: "Papa, nabonye umwana afise agasakoshi, nanje muze mukangurire," umubwiye ati: "Kameze gute?" "Umwana wanje, mugabo ntidufise amahera yo kukagura, uzoca wihangana, nzogura kandi, canke uzobe urakoresha kanje kiwawe." Ugaca umubwira ati: "Erega abantu ntibikunda ko bagira bose utuntu dusa." Umwana aca akura azi iti: "Kumbe ndashaka kuzonezerwa n'igihe ntazoba mfise ivyo nakafise." Mugabo Uravyumva? ntabaciriyemo. Aho rero umwana ashobora kubivuga uko mu gihe mwebwe abavyeyi atabumva muriko murasakuza vya bintu. Mwakuze. Umwana yakuze yumva ko ubuzima mugura impuzu ari uko mubanyi yayiguze. Je mubabarire, ndaza abagore hanagiye ndaba aha muri quartier tuba nahomba ubu. Baravuga abagore abonye umubanyi aguze impuzu nziza, umugabo atayimuguriye, badashobora kugira ivyo. Rero abana babimenye, ni ukuvuga nabo bazoba abagore n'abagabo baza bararaba ico abanyi bakoze kugira nabo bagikore. Mugabo twavuze ku vyo gutera imbere rero. Kubera ko ivyo bituma umuntu adatera imbere, urumva abantu batabaho ubuzima bwabo, abantu b'imitima mibi biyumvira ibintu by'ababanyi babo, abo bantu urumva ntibifitiye ko confiance. Ibintu umutima wabo babwira ntibigera babiha agaciro kenshi, ntibakora projet biyumviriye, baraba projet umubanyi yakoze. Ego, kugira ngo bakopye. Nka mu Burundi bavuga ko abantu benshi basakuza canke batifitiye confiance. Uravye ukuntu umuntu azanye akantu, bose baca bagakora, bisigura nico gituma tudatera imbere. Nta ma projets innovants menshi aza, kuko abantu basakuza, abantu bikompara cyane n'abandi bantu, ni bake bafata umwanya wo kwiyumvira ivyabo babikore. Abo bantu rero bava ngaho, umuntu yambara impuzu kubera abanye bayo bayambaye. Urumva muyambaye muri babiri ntishobora kugira agaciro. Turi kumwe? Ego. Ukora projet kubera abanyi bazikoze. Ni nka babandi babona ibotike, umubanyi yugura ibotike, abakiriya bariko baza ari benshi, ati: "Rero nanje ndashobora gushira akabotike harya pembeni kugira ngo nanje barya abakiriya Bijya biva mu muryango. Aha mu gihugu dukuriramwo kibitwigisha uko. Ah, naco nyene ni ugusakuza. Abantu bafata ko ivyo umuntu adakwiye kwanaka atobitimbirako canke urumva. Ugasanga ntivyari no mu mugambi wiwe wo gushinga ku kabutike. Ntivyari no mu mugambi agashaka akabutike. Hoho ushinze akabutike cyangwa ukagira umurima, abanyi bakabona wakuye nk'amahera, uguze imoto, uguze ikinga, uguze imodoka, hoho bose baca bagira vya bindi nyene. Ati: "Ni idiri." Icatomoye. Yego. Nico gituma abantu basakuza, batifitiye confiance, bakuriye mu miryango y'abantu batabaha ubuzima bwabo, baguma banariza ubuzima bw'ababanyi babo. Ntibatera imbere kuko ntibemera kubaho ngo biyumvire ivyo bakora. Turumvikana? Hanyuma urumva ico kintu gituma umutima nturinda, kuko ucaho abandi baciye, sivyo? Uba umeze nk'ibihugu. Urabona hari ibihugu bitera iya mbere bikubaka ama usines y'ibi n'ibindi, biza biraraba biti: "Abandi baciye he?" Ntubona ko tuba dushika kubera twase kwicara ngo twiyumvire ibintu twokwikorera by'iwacu bituma duba abantu bateye imbere. Kirumvikana, n'igihugu kirashaka kuba igihugu gisakuza. Uravye nk'iyi Afurika, bafata bakanuma umuntu akabwira umushikiranganji, canke bakabwira umu directeur, umushefu w'ikintu gikomeye, canke akabwira umushefu w'ibanki, aho kwicara ngo arabe ukuntu yovutura imitego. Ubwo nyene akazi ka mbere ni mission yo kuzoza gusakuza ukundi mu bindi bihugu babigenza. None ntubona ko iterambere ryatwankiye kubera iki? Mugabo umenga ico co kuja muri mission, umenga ni kuja kurahura ubwenge. Oya, mu mashure baravyiga ukuntu umuntu yiyumvira ibintu vyiza. Mu mashure baratwigisha bati: "Kugira wiyumvire ama projets, ugenza uko uraba aho uri mu gihugu ubamwo ibikenewe, hanyuma ugaca ukoresha siyanse uba warize na tekinoloji n'abahinga, ukabegeranya, mukiga ukuntu mu gihugu iwanyu bivyara inyungu." Si ukuza kuraba mu bihugu vyo mu bugaragwa n'ibihugu vyo ku mabahari n'ibihugu vyagutse ukuntu bibaho. Ukoresha ubwenge wize kugira ngo ureme gishasha kizana inyungu. Urabona rero ukuntu gusakuza, kutigirira confiance, aho biva mu miryango ngaha mu gihugu. Abantu bataja mu ma laboratoires ngo bige, ubuzima bwabo bose baguma babaho baraba abanyi babo ukuntu bambaye. Ugira entreprise uravye ukuntu abandi bagize, uravye ugira ugura impuzu uravye ukuntu abandi baziguze, ugura imodoka, ugashobora no kwiba kubera uva mu muryango bakwiye ko ico naka afise ucifuza. Utegerezwa kukigira. Umva rero ico mvuga, ibyaha rero bivamo. Navuze ko udashobora gutera imbere. Udatera imbere rero, urumva nakwezi igituma bihambaye. Uzurasha aho abandi baciye kubera barabirako ibyo byose vyo gutirisha mu mashure kenshi bihera mu muryango. Abantu bakuye mu muryango w'abantu baza barasakuza, baza baraba ivyo abandi bariye, baza baraba ivyo abandi bambaye, nawe uca uguma. Naho uba wavyize mw'ishure uvuga ngo Burya bwenge rero aca bwagura. Mpaka nawe gishara kayakoze. Hanyuma rero reka mvuge rero ibindi vyaha rero biva muri uko gusakuza. Ibindi vyaha biva umuntu agira kubera kuri mu muryango w'abantu basakuza, batitwararika, bitwararika ubuzima bw'abandi babanyi babo gushika bitwara ubwabo. Abarozi bava mu bantu basakuza. Gute? Urumva umurozi hari abantu akica muri akacamworoga ngo apfe, wako yogira ibi ngo no hasi ndagahwera, ngo arabindusha. Urumva abantu bareze bibwishwa bati: "Uze mwana, uze ukore, hanyuma ivyo uronse ubifungure neza utekanye, uze urigeranya n'abandi bantu." Abantu ntibashobora kuba barozi kandi atemera kwiyumvira ubuzima bw'abandi, atemera guhaza kuraza ishinga n'ubuzima butamuraba. Mu bisanzwe nta n'umwanya wo gukurikirana ubwiwe aba afise. Nta mwanya wo kwerekana ubwiwe aba afise. Na mariage yiwe ntayubaka kuko azarakompara n'iz'abandi, n'abana be ntabarera. Aguma yiruka ku buzima bw'abandi bw'abandi. Ahaguruka ku bwiwe. Tuti nivi ugasanga umuntu muri quartier arazi imiduga yose abantu batunze, n'imanza bafise, n'ingwara bagwaye, n'amahera bigugwa, kirya gitenge yambaye wewe kigugwa ya ntagira na projet yo mu kwezi kuza ukuntu azobaho. Kirumvikana. Kubera iki? Yakuye umuryango bamwica ngo kwitwarika ubuzima bw'abandi bantu, ibintu bitamuraba. Hanyuma navuze ibyo kuroga rero. Ubwicanyi, abantu bica ababanyi babo, bica biva ku busaku. Wewe nturi fort, uguma wumva umenga nakarakuriye iki naveho. Ubayeho mu buzima bw'abandi bantu, sivyo? Tuje mu busambanyi. Urumva naho nyene nk'ibi, urumva kuraba iby'abandi, kuraba umugore w'abandi, kuraba umugabo w'abandi, sivyo? Sivyo? Naho ivyo biva ku bintu byinshi, mugabo quelque part uba uriko uradevelopa. Ubonye biza biva hehe? Ku kwiyumvira ibintu by'abandi. Kenshi birakomera cane ku bantu bakora imiryango isakuza, turi kumwe? Isi y'abantu basakuza. Hanyuma nka mu kazi twe dukora, urumva abantu basakuza usanga bakora akazi nabi, baguma bavuga ngo nakamwe yavuze iki, yangize iki. Hakwita ku kazi, ahubwo wowe yita ku ijambo. Aguma araba gusa ukuntu ahandi babana bo muri kampani bamuvuga. Ariko nka twebwe twakoreye umuryango badasakuza, naho mvuga je ntaco ngira. Nta n'ibyo wumva. Oya. Utera Ndabyumva. wazi. Nkavuga nti: "None abantu none siko bameze, baguma basakuza?" Hari igihe bamvuze nabi, mugabo nkavuga nti: "N'ubuzima siko nyene bumeze, on continue. Est-ce que on veut vivre ubuzima bw'abandi bantu?" No umuntu abeho ubuzima bwiwe. Rero gusakuza biratuma umuntu adatera imbere. Ni ikintu co kwevita cane ku bavyeyi bihaniza abana babo. Kizira umuntu nabeho ubuzima bwiwe kugira ngo ahimbare Imana, ahimbare, atere imbere. Kugira utere imbere ni uko ubuzima bwiwawe uba responsable yabwo. Ibibazo ufise ukavyataka. Utavuga ngo kubera umubanyi yagize iki, ngo kubera irya. Oya, ataka ivyo bibazo vy'iwawe. Abantu basakuza bafata ibibazo vyose vyabo bakabishira, yumva ishavu, ishari ntirivaho. Ishari n'inzigo n'iki byose biva gusakuza, kukubaho ubuzima bw'abandi bantu, kukuza uraburaba. Ivyo bintu byose biva ngaho. Rero abavyeyi, urabona ko Abarundi mugoye. Abavyeyi basakuza kwanza aho bikunda babihebe. Hanyuma abumva nyene biri mu bagize bitokunda, reka kuza muravuga ubuzima bw'ababanyi banyu, abana banyu bumva. Muza murananiza ibintu bitabaraba, ukananirwa gutunga abana, ukananirwa kubavomera, kubigisha, kubayagisha, kubacira imigani ngo bace ubwenge, bamenye kubunga ubucuti ngo bakundane. Mugu ukaza kubigisha ukuntu bokwanga ababanyi n'ukuntu bobanariza. Umwana agakura ukumva ngo ryari umwana ngo yasinze clôture, ngo yagiye kwiba televiziyo y'umubanyi. Kumbe nawe wakuze umwigisha umubwira ko ababanyi baguze televiziyo nshasha, baguze iki. Mubeho ubuzima bwanyu, sivyo? Hanyuma abantu bashaka kubaho neza bose batabeho co kimwe, canke bakabaho nabi bose kandi batabeho co kimwe. Ni ukuvuga ubuzima bwanyu ntibugira insiguro kubera muruta abandi canke mungana n'abandi, canke mwambaye co kimwe. Amega abadamu, umuntu akisukisha ugaca umerereza. Nanjye nsuke. Nanjye usuke. Nsuke ibiruta bijya kwanza bizimvye. Umuntu agasoresha igitenge ngo yo ngo umugabo wawe ntashobora no kuryama, ngo ibi nabonye, ngo nta mugabo mfise, ngo nta mugabo mfise, ngo abandi bagore ukuntu bambaye, ubonye amakoti ari ukuntu meze, ukabona umugabo wazanye agasashe ngo ujye mugabo wanjye ngo ntasumira, nawe yagusigiye amahera, ngo bugire ngo nkanaka, ngo nawe ngo wazamusa kurya. Yakuza murakompara imiryango yanyu n'imiryango y'abandi. Ibyo muronka nivyo abandi baronka. Rero uvukiye mu muryango w'abantu w'abavyeyi basakuza, papa na mama, kubera utazokigirira confiance, kubera utazokwigira uronka umwanya wo kwitwararika ubuzima bwawe ngo wiyimbire imigambi uyitunireko, kubera igihe cose uguma wiyumvira ivyo abandi barimwo, mugerageza kumenya ivyo abandi barimwo. Murazi abantu muri quartier usanga bazi amakuru y'abantu bose bahaba n'ivyo bakora n'ivyo bagize, kandi bo atakindi, ata bintu, atavyo baha amaboko. Kubera ivyo navyo arivyo bituma umuntu atera imbere iyo akora cane, iyo yitondeka ku bintu vyiwe, kubera bituma agira amahoro iyo ataza arikompara n'abandi. Iyo rero niwavukira mu muryango w'abantu b'isako, canke ukaba wavukiyemo, ukaba ukuze uriko uranyumviriza, senga Imana, senga Imana. Urafise ivyaha wavukanye, abavyeyi bawe bakuraze, bituma utazotera imbere. Rero udasenze Imana ngo ivyo bishetani bikuvemwo, ushobore kubaho ubuzima bwawe utikomeye n'ababanyi bawe na bene wanyu na basaza banyu, ntuzoshobora gutera imbere. Umuntu uzosazana ama projets wakopye kwa banaka. Umubanyi wawe azokora, azorima amatomati, nawe ucurima itomati utabizi. Ayorora inka, nawe worora inka utazi n'ivyo akeneye. Azoja kwiga ishure, nawe uje kwiga ishure. Uzobona umuntu adandaje iki, nawe udandaza ico utazi ico bisaba. Upfe ugerageza ivyo abanyi bawe bariko barakora, uzogira utere imbere, uzogira usumira umwana wawe utekane uko. Hanyuma uzogira ubuzima butaryoshe, kuko uguma ugurukira uraba ivyo abandi barimo, sivyo? Nk'abantu bize n'abatize, ivyo uza urabona mu gihugu biraguha ama idées y'aho wohera ukiyumvira ibintu vy'iwawe, utiriwe uraraba ivyo umuntu yambaye n'ivyo yiyumviriye n'ivyo yagize. Turi kumwe? Hanyuma isaku kandi navuze nko ku niveau de direction, d'administration, abashefu nabo nyene batiyemera. Utwara urweguru, aho kwiyumvira ngo wige kwera utarinda ushiza gusuma usaku kuwundi handi babitunganya, aho kuraba ibikenewe muri urwo rwego utwara kugira ngo urutware neza. Umva, umuntu atiyemera, atifitiye confiance, asakuza, abaho nk'uko abandi babayeho, abwira ubuzima bubi budurumbanye, buguma bumera nk'uko katomoye. Ibijyanye byose tubigisha by'ukuntu umuntu yoyinobera, ukuntu umuntu yovyigira kugira abantu bagire confiance, babeho ubuzima bwabo, bareke kubaho la vie, ubuzima bw'abandi. Murakoze, mugire ibihe vyiza. Ibiganiro nk'ibi birahari, ni byinshi, ariko kandi uno munsi murumvise ko ikintu cy'insaku, bene data, insaku abantu benshi barazifata ibisanzwe, ugasanga ko basakuza bari kumwe n'abana, bari kumwe n'imiryango, soit abo bareze iwabo. Harya ntimumenya icyo abana bakira mu mitwe iwabo bariko barabona musakuza, ati: "Tante uyu uwame abayeho uku," ati: "Wa mwana wa naka abayeho uku." Harya abana bakapta ibintu abavyeyi mwebwe mubigisha muhira, hakuvuga ati: "Bane muze mukuru kumutegura ibintu, kumutegura ama projets," ariko mwebwe mubayeho gusa muraba ikintu naka yakoze nanje ndagikora. Eske wowe uzoronka umwanya ryari wo kwiteza imbere? Uzoronka umwanya ryari wo kwigisha abana? Uzoronka umwanya ryari wo kumenya ati: "Umwana ko abuze ikirato ndakigure gute? Ni ngabanye kuri ibi kugira ngo mbikwe utu twinze?" Ariko uraba ko umubanyi yaguze ikirato gishasha, ndaguze; yaguze impuzu nshasha y'umwana, nanje ndaguze; yiga kuri iri shuri rikaze, nanje reka nduze iri shuri, nanje ndamurenge ndamushire kuri irya shuri. Bantu b'Imana, twavuga ntituvura, ariko kandi tuzokwama tubazanira ibiganiro byinshi cyane, ibiganiro biduhanura. Aha mushobora kwibaza ati: "Ni amajambo canke ikiganiro?" Bene data, kirakomeye cyane ikiganiro. Niwacumbiriza kuva ku ntango gushika ku iherezo ikiganiro, utari umuntu mvuge w'ingare, umuntu atagira amatwi, umuntu atumva, ntigishobora kuguhindura. Ariko kandi dushimire umuyobozi mukuru wa BMBC, ukuntu twama tumutera akamo akatwitaba. Turagushimiye. Murakoze, Caritas. Nibaze ko n'ubutaha muzosubira mukaza. Iyo ni yare nta buryo buhinga. Murakoze cyane, tubashimira icyo kuko iyo Cane cane ko ibiganiro dushikiriza, je ndonka ama feedback menshi. Abamaze imyaka 3, 4 bankurikirana, je ndabona umuntu aza akambwira ati: "Je ndi umumiliyoneri munini, ndafise imodoka, nahereye ca gihe wambwira ibi." Kubera kumvira. J'ai formé des entrepreneurs, j'ai formé abantu bari mu kazi bagashobora gukora neza akazi bakora. Rero ibiganiro mu bintu mewe ndaryoherwa kubera bihindura ubuzima bw'abantu. Ntidutanga sagasumu. Nk'ibi nigisha abantu vy'ukuntu umuntu atera imbere, urumva n'ibintu nabamwo, ndabereka ubuzima bw'iwanje. Urumva si ibintu si ibitabo nabisomyemwo, ni ubuzima bwa vrai bw'umuyobozi n'Imana iba yaraguhaye ingabirano yo gusangira ivyo ufise n'abandi. Rero kubera feedback nyinshi turonka z'abantu bagize imisi badukurikirana, bateye imbere, bakora akazi neza mu entreprise bakoramwo, mu vyabo no mu bindi, igihe cose muntumiye nzokwama naje. Murakoze cyane. Harya umuyobozi mwiza abera akarorero abandi. Ni ukuvuga abamaze kuguha feedback ni uko babonye ko hari ico bokwamurako. Murakoze cyane. Reka rero tubasezere. Twari mu kiganiro Icanzo c'Iterambere. Tubahe ikaze mu bindi biganiro bizokurikira. Bye bye. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012 BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miroir ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kw'idenira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.